Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр шухӑшлӑ вӗрентекенсем, ҫӗннине пӗлме тӑрӑшакан ҫамрӑксем. Вӗсем калемрен компьютер таран форумра тӗл пулчӗҫ. Сывлӑх мӗнле апат ҫинчен те нумай килет. Пахалӑхсӑр ӗҫме-ҫиме сӗнекенсене явап тыттараҫҫӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ пулатех. Чупӑва нарӑсӑн 22-мӗшӗнче ирттереҫҫӗ. Калемрен компьютер технологийӗ таран форум пӗр шухӑшлӑ вӗрентекенсене ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан ҫамрӑксене пӗрлештерчӗ. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта шкул ачисем тата професси илекенсем тӗрлӗ енлӗн аталанма, пӗлӳ пухма пултараҫҫӗ. Робототехника, инженерипе техника енӗпе ӑсталӑха ӳстерме республикӑра майсем те чылай. Ҫамрӑксемпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Вӗсен ӗҫӗсене пахаларӗ. Вӗренӳ тытӑмӗ юлашки тапхӑрта пысӑк утӑмсем тӑвать. Хими, биологи, физика, математика предмечӗсене паян вӗренме тата та кӑсӑклӑрах. Куравра шӑпах та шкул ачисем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсемпе паллашма пулать. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарти кванториума ҫӳреме кӑмӑллакан хастарсем виҫӗ енлӗ пичетлекен принтерпа усӑ курса калаҫакан пуҫ шутласа тупнӑ. Вӑл пӗтӗмпех каласа пама пултарать. Кванториум – это площадка, оснащенная высокотехнологичным оборудованием, нацеленная на разработку, тестирование и внедрение инновационных технологий. Эпир роботсем тӑватпӑр, пирӗн ачасем тӑваҫ. Реальный сектор экономики валли, заводсем валли, предприятисем валли. Роботсем заводсенче фасовка тӑваҫ. Ку робот биологсем валли. Ун ҫинче ачасем пӑхаҫ, мӗнле мышцӑсем мӗнле ӗҫлеҫ, веҫех каласа парать, ӑнлантарать. Ҫавӑн валли эпир халь ҫӗнӗ вариантсем тӑватпӑр, ҫӗнӗ роботсем тӑватпӑр. Робот алӑсем тӑватпӑр, пуҫсем тӑватпӑр. IT, нано, энерджи, биоквантум чӑваш та, вырӑс сӑмахӗсем те мар. Анчах пур ачашӑн та паллӑ та ҫывӑх халь вӗсем. Чи пӗлтерӗшли – аталанма пӗтӗм майсем туса парасси. Ҫӗнӗ технологисем, ҫак цифровой инструментсем, сервиссене ҫамрӑксем хӑйсем пурнӑҫӗнче усӑ курма пултарни питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен паян экономика аталанӑвӗ ҫавӑнтан питӗ вот питӗ вот мӗнле пуласси ҫавӑнтан килет. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫамрӑксене пӗрремӗш ҫак технологисене хӑйсен пурнӑҫӗнче усӑ курма вӗрентсе пымалла. Иккӗмӗш ҫав технологисене вӗренме май парса тӑмалла. Курав хыҫҫӑн вӗрентӳ тытӑмӗнче хастар ӗҫлекенсене хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Республикӑн тӗрлӗ районӗсемпе хулисенчен пуҫаруллӑ та хастар вӗрентекенсем ҫитнӗ ку пулӑма. Пултаруллӑ вӗрентекенсем, пӗлӳ патне ҫул уҫакансем тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Владимир Путин кӑрлач уйӑхӗнче хӑйӗн ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май Конституцие улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Вӗсем халӑх пурнӑҫне те, патшалӑх тытӑмне те пырса тивеҫҫӗ. Ҫӗршывра ку енӗпе ӗҫлекен ушкӑн туса хунӑ. Унӑн тивӗҫӗ – мӗнпур сӗнӗве пухса тишкерсе патшалӑх Думине тӑратасси. Татӑклӑ сӑмаха вара халӑх калӗ. Халӗ ӗҫ ушкӑнӗ улшӑнусене общество палатине ярса панӑ. Ун хастарӗсем ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яваҫҫӗ. Республикӑри общество палатийӗ хӑй шухӑшне пӗлтерет. Хальхи ӗҫлекен Конституцинче ҫавӑн пек ҫырса хунӑ. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗ патшалӑх тытӑмӗпе ҫыхӑнман тенӗ. И пӗр тытӑма кӗмест тесе ҫырнӑ. Вӑл мӗне пӗлтерет? Районта, хулара, ялта, райцентрта пурӑнакан ҫынсем тата вӗсен депутачӗсем хӑйсенех ҫавӑн пек закон йышӑнса укҫа-тенкӗ врачсене, учительсене парасси пирки вӗсен хӑйсен укҫа ӗҫлесе илсе бюджета кӗртмелле. Хӑй тӗллӗн пӑхмалла мар ҫак Шупашкар еннелле. Ҫапах та вӑл пурнӑ май кӑтартса пачӗ, ун пек вӑл пӗрре тӗрӗс мар. Владимир Владимирович Путин сӗннипе халь ҫакӑн пек улшӑнусем хатӗрленӗ. Ҫак влаҫ тытӑмӗ патшалӑх тытӑмӗ влаҫӗпе тата вырӑнти власть вырӑсла ҫамик каланӑ вӗсем кӗмелле тесе единая система публичной власти. Если пӗр системӑна кӗрес пулассӑн, вара пӗрле ҫыхӑнса, пӗрле ӗҫлемелле. Ҫав, ҫав улшӑну питӗ пырса тивет кашни ҫынна. Иртнӗ ҫул Чӑваш Республикинче интернет тата телефон урлӑ тӑвакан преступленисен хисепӗ 60% ӳснӗ. Ҫапла майпа республикӑра пурӑнакансенчен 113 миллион тенкӗ вӑрланӑ. Паян правительство ҫуртӗнче ҫак тата ытти саккуна пӑснӑ тӗслӗхсемпе мӗнле кӗрешмеллине координаци канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ ҫул республикӑра 13 пине яхӑн саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫынсен пурлӑхне хапсӑннипе ҫыхӑннӑ. Ытларах чухне преступленисене тӗкӗнмен мелпе интернет е телефон урлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗсен хисепӗ ӳснине пӗлтерет Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков. Ку преступленисенчен ытларах Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансем шар курнӑ. Ку енӗпе преступленисене уҫӑмлатма, явап тыттарма ансат мар. Ҫавна май 2000 преступление уҫӑмлатайман. 2018-мӗш ҫулпа танлаштарсан преступленисен хисепӗ 5% ӳснине пӗлтерет Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский. Ку профилактика енӗпе ҫителӗклӗ ӗҫлеменнипе те ҫыхӑннӑ, терӗ вӑл. Ҫын сывлӑхне йывӑр сиенлесе вӗлерекенсене тата ҫынна пусмӑрлакансене пурне те тупса айӑпланӑ. Ҫак преступленисене тӑвакансенчен нумайӑшӗ эрехпе наркӑмӑшлӑ хутӑшпа ӳсӗр пулнӑ. Ку енӗпе саккуна пӑсса наркӑмӑш сутакансемпе тӗплӗн ӗҫлемелле, вӗсене явап тыттармалла. Малтан айӑпланнисем ирӗке тухсан тепӗр хут саккуна пӑснӑ тӗслӗх те сахал мар. Эппин, ку енӗпе те ӗҫлесе ҫитереймен. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев интернет урлӑ халӑха улталанма парас мар тӗллевпе профилактика ӗҫне вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Хӑрушсӑр, пахалӑхлӑ тата халӑха тивӗҫтерекен апат-ҫимӗҫ пулмалла. Ҫакна Чӑваш Республикинчи Роспотребнадзор ӗҫченӗсем пӑхсах тӑраҫҫӗ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсемпе пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Сывлӑх апатран килет теҫҫӗ халӑхра. Паха апат ҫисен сывлӑх та ҫирӗп пулать. Юлашки 5 ҫулти кӑтартусем тӑрӑх Раҫҫейри вӑтам кӑтартупа танлаштарсан республикӑра пахалӑхсӑр апат тупнӑ тӗслӗхсем сахалрах. Пӗлтӗр 14 пин ытла тӗслӗхе лабораторире тишкернӗ. Вӑл шутра апат-ҫимӗҫе мӗнрен тунине те, ун тасалӑхне те хак панӑ. Сӗт-ҫу апат-ҫимӗҫӗнче ытларах чухне ӳсен-тӑран ҫӑвӗ пуррине тупса палӑртаҫҫӗ. 300 ытла тӗслӗхрен 12-шӗ ку енӗпе пахалӑхсӑр. Ку Мускав, Чулхула, Иваново, Калуга, Владимир, Саратов облаҫӗсенчен, Тутар Республикинчен илсе килнӗ сыр, тӑпӑрч тата ҫу. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енре кӑларакан сӗт юр-варне ӳсен-тӑран ҫӑвӗ хушни пулман. Микробиологи тӗлӗшпе аш-какайӑн 6% пахалӑхсӑр пулнине ҫирӗплетнӗ. Ку ытларах тирпейсӗр тирпейленипе е упрамалли йӗркене пӑснипе ҫыхӑннӑ. Усӑ курмалли вӑхӑт тухнипе, хӑрушсӑрлӑх хучӗсем пулманнипе, нормативсене тивӗҫтерменнипе 11 тонна яхӑн апат-ҫимӗҫе суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗнчен кӑларнӑ. Саккуна пӑснӑшӑн 16 миллион тенкӗлӗх штраф ҫырса панӑ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Пресс-конференцире эпидемиологи лару-тӑрӑвне те хускатрӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа гриппа тата вирус инфекцийӗпе 40 пине яхӑн ҫын чирленӗ. Ҫапах та ку малтанхи ҫулсемпе танлаштарсан сахалтарах. 181 ҫынна грипп диагноз лартнӑ. Ку кӑтарту та ытти ҫулхисенчен пӗчӗкрех. Ытларах ачасем чирлеҫҫӗ. Паян республикӑри 15 шкулта 47 класра вӗрентӳ ӗҫне чарнӑ. Ӑшӑ ҫанталӑка пула кӑҫал Раҫҫей йӗлтӗр йӗрне палӑртнӑ кун йӗркелеймерӗҫ. Чупӑва нарӑсӑн 22-мӗшӗнче ирттереҫҫӗ. Йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллакансем хальхинче Шупашкарти Олимп резервӗн 2-мӗш спорт шкулӗн лапамӗнче тӗл пулӗҫ. Улатӑр, Вӑрнар, Вӑрмар, Канаш районӗсенче тата Ҫӗмӗрле хулинче Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ иртнӗ канмалли кунсенче пулнӑ. Шӑматкун республикӑн тӗп хулинче те тупӑшу иртет. Старта тӑракансем 3 ҫухрӑмран пуҫласа 10 ҫухрӑм таран чупӗҫ. ВИП-чупу та пулать. Унӑн тӑрӑшӗ 2020 ҫухрӑмпа танлашать. Тӗп лапам Шупашкарти Олимп резервӗн 2-мӗш спорт шкулӗ. Ҫанталӑк темле пулсан та кунта канмалли кунччен юр ирӗлсе пӗтеймест-ха. Ирхине 8:30 спортсменсене регистрацилеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫул ҫинче пӑкӑ ан пултӑр тесе шӑматкун биатлон центрӗ патне каякан ҫулсене хупаҫҫӗ. 7 сехетрен пуҫласа каҫхи 5 сехетчен авторемонт тата пасар тӑкӑрлӑкӗсене, пристанционнӑй урама уйрӑм ҫынсен машинисене кӗртмеҫҫӗ. Курма кӑмӑл тӑвакансене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнчен 8 сехетрен автобус турттарма пуҫлать. Старт 12 сехетре пуҫланать. Ҫавна май юлашки рейс 11 сехет ҫурра пулать. Пурӗ 6 пысӑк автобус уйӑраҫҫӗ. Спорта юратакансем йӗлтӗр йӗрӗ патне тӳлевсӗрех ҫитме пултараҫҫӗ. Малалла сире ҫитес вӑхӑтра вӑя кӗрекен саккунсем ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӗсемпе Гарант компани паллаштарать. Эпӗ вара, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Самана улшӑннӑ май саккунсене те ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тивет. Ҫӗршыври полици ӗҫне йӗркелесе пыракан саккуна та хушӑмсем кӗртнӗ. Йӗрке хуралҫисем инкекре шар курнисене пӗрремӗш пулӑшу памалла. Кун пирки саккунра унччен те ҫырса хунӑ-ха. Малашне вара полици ӗҫченӗсен яваплӑхӗ тата та ӳсет. Новый закон. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн малашне йӗрке хуралҫисен пӗрремӗш пулӑшу панисӗр пуҫне тата кун пирки е кирлӗ пулсан сыватмӑша ҫитерни ҫинчен шар кураканӑн ҫывӑх ҫыннине е тӑванӗсене пӗлтермелле. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, инкеке лекекене пулӑшу панине е больницӑна леҫнине кӗске вӑхӑтра, 24 сехетрен кая юлмасӑр шӑнкӑравласа каламалла. Йӗркене пӑснӑ хыҫҫӑн тытса чарнисен тӗлӗшпе те ҫӗнӗлӗх пур. Малтан саккуна хирӗҫле каякана темиҫе шӑнкӑрав тума ирӗк панӑ. Халь йӗрке ҫирӗпленнӗ. Телефонпа пӗр ҫынпа ҫеҫ калаҫма пулать. Ҫитменнине шӑнкӑрав вӑхӑтӗнче ҫумра полици ӗҫченӗ тӑмалла. Сывлӑхпа ҫыхӑннӑ саккунра та улшӑнусем пур. Сывлӑх сыхлав министерстви чӗрепе юн тымарӗн чирӗсемпе аптракансене мӗнле эмеле тӳлевсӗр памаллине палӑртнӑ. Кунта пуҫ мимине каякан юн ҫаврӑнӑшӗ хавшанисем, миокард инфаркчӗ пулнисем тата ыттисем пирки сӑмах пырать. Малтан вӗсене стационарта выртнӑ чухне кӑна кирлӗ эмелсене укҫасӑр панӑ. Халӗ амбулатори мелӗпе сипленнӗ вӑхӑтра та чир хыҫҫӑн ҫулталӑк ҫитиччен эмелсене тӳлевсӗр илееҫҫӗ. Унта пурӗ 23 препарат кӗнӗ. Вӗсен йышӗнче тухтӑрсем чӗрипе аптракансене час-час ҫырса паракан бисопролол, апиксобан тата ытти те кӗрет.